Flotas Flopec, sorry. Petroleras di Ecuador. Nan tin barconan den region, nan ta expandiendo nan capacidad di barconan. Bo ta weta hopi barco ta para, ban bisa, den na bara memey kinanan den nos awanan territorial, unda nan ta ancra. Nos a pidi pa Ecuador considera pa Flopec, Flotas Petroleras di Ecuador, tin Aruba como hub. Ke esey ke men? Cu e barconan cu nan tin den region aki lo por wordo brinda servicio door di nos companianan di logistico, companianan marino, marine companiesnan, manera shipping and marine companiesnan cu ta estableci na Aruba. Nan ta wordo supplied for di Aruba, cu ta genera beneficio pa nos economia. Pero si un dado momento tambe, mirando cu nan ta transporta crudo of combustibel, cu nan por usa nos tank farm, nos tankinan pa store pa nan clientenan, y esey ta genera entrada pa RDA y den caso aki TDEA, cu ta Tanki di Energia di Aruba, cu ta e compania subsidiario di RDA cu ta atende cu tankinan, cu ta genera entrada pa RDA, pa TDEA, ta genera entrada pa pais Aruba, ke men den sentido ey nos ta sumamente optimista cu pesey bisa nos a bay pa haya heavy fuel oil mas barata, nos ta haya heavy fuel oil mas barata pasobra Ecuador tambe, manera Aruba, kier pa nos compania di gobierno, di compania di gobierno pa compania di gobierno, haci negoshi cu otro, tin relacion directo cu otro, no pasa via intermediario, manera awor aki, pa heavy fuel oil cu nos ta usa di Ecuador, bo tin dos intermediario, dos compania intermediario, cu tur ta come y pa di e prijs cu Petroecuador ta bende, pa loke nos ta paga pe, tin un diferencia grandi y cu over di 30 luna, si nos mester cuminsa haci un estimahe, ta casi 20 miyon dollar cu nos por spaar nos pueblo di haci e transaccion aki direct di nos compania di gobierno pa compania di gobierno. Anto, esaki ta e caminda pa nos cana, pero el a produci mas resultado. Nos a bin cu e posibilidad di Flopec, Flotas Petroleras di Ecuador, nos a bin cu e posibilidad cu Petroecuador tin deseo pa di reactivacion di refineria, mientras tanto cu tin un bida pa nos usa e crudo ecuatoriano y claro, nan lo kier forma parti di un ecuacion asina, pasobra nan na Ecuador tambe mester di capacidad di refineria pa produci productonan limpi cu nan lo mester tin, sea ta gasolin, ta nafta. Na Aruba nan no ta produci gasolin, pero nafta, diesel, jet fuel, no? Anto e ora cu bo por haci un intercambio di tereno. Y pesey mes, hidrogeno ta nos futuro. Transicion energetico, di transicion energetico, Hubert, refineria nan tin un bida defini, no? Nan tin un bida defini. Ke men, pero, mientras tanto, cu bo saca probecho economico pa nos pais di dje, no? Pa trabou cu bo ta crea pa contratista y trahador y entrada pa gobierno, como parti di un serie di proyecto, sea riba e tereno di waf, e tankinan cu ta wordo modernisa, reactiva, e parti di refineria cu ta wordo reactiva, e otro partinan cu ta bin pa otro proyecto di energia y e componente di futuro cu november tin dos minister di nos gobierno, entre otro mi persona, nos ta bay focus riba e tema di hidrogeno di november, anto awor bo ta bay haya e zona di refineria cu un desaroyo energetico di diferente proyecto cu ta bay ta algo magnifico pa futuro di nos pais. E ta bay aporta inmediatamente na nos economia. E partinan cu no ta bay tin necesidad pa, ban bisa, pa usa pa proyecto di energia of refineria, esakinan lo wordo redestina pa desaroyo di comercio, desaroyo turistico, proyecto turistico y pesey mi ta weita e futuro pa Aruba y San Nicolas en particular. Y cu nos meta pa diversifica nos economia, no keda depende di turismo, ami ta weita nos futuro hopi briyante.